Ukuthetha nonyana uSawule ukuthi makafune umfana akhe bahambe bokhangela lamalisi ekuphumeni kwabo bokhangela lamalisi bahamba bawakhangela bawajonga bahambe befuza bangawafumana amalisi bathi bakufika kwilizwe laseTsufi bandisayibambe kakuhle bendifuzo sisibhekisi eTsufi xa befika apho athi uSawule kulo mfana ngathi ngesijiki ngoba utata ngoku basewayekile lamalisi singawafumani noma seyicinga ngathi ukuba ibasiphina athi ke lo mfana ahamba kunye naye athi apha ngaphambili ukhona umuntu kaThixo Jesus. umuntu kaThixo xa bizokufaka imboni ngene basayidala masikhe siye kuye utsho lo mfana uthi uSawule siphethe ntoni na umuntu kaThixo sizama ngezandla nakuba kaloku asinanto athi lo mfana ke apha ikhona into endinayo apha kume simnike umuntu kaThixo bahamba ke kuhambeni kwabo ke ngoku babona dibana nomthinjana uyawukha amanzi babuza ukuthi uphina umzi wemboni kule ndawo bathi ke abantu abawuli umthinjana uyawukha amanzi hambani nankuya umzi wemboni and imboni sele izohamba uhamba bayibheke esigangeni kuyaphaya kwenziwa ile nto kuyabingelelwa esigangeni endisathi ukufika kulo mzi bakhawuleze bahambe ke bawuhamba badibana babuze iphina babuze ke kanti babuza kakhulu uSawule ngoba imboni athi ndiyini imboni athi mabehleke bahambe babheke esigangeni apha phembela phezulu bana uthi ke ngoku lamayesile beniwafuna afuna Hallelujah. sewafuna Hallelujah. nabo ke ngoku abheke koso esigangeni apho ke ngoku ndize kule ndawo ke ngoku athi ngisho kumfana gqithe Amen. uThixo uncede umuntu wakhe Nkosi. and uThixo umhlebele uSawule ngaloo mhla ngale mini umfana uzofika apha lo mfana ufika kwakhe ndifuna uzumthambisa azoba umuntu azobaphatha amasirayeli xa efika ke athi ke lo uThixo umfana agqithile umfana athi agqitheke lo mfana hamba nolando noSawule ndithanda into enye kuSawule akabuzanga ubani agqithele lo Amen. uye wathobela wadlula umfana ekudluleni kwakho umfana kule xesha yena uThixo azawufusile into isuka Thixo kule xesha azafuneka ethanjiswe uThixo afuna ukumenza into afuna umenza into endizoyimela ke kule ndawo ukuthi kulo nyaka umtsha bebekhona besihamba nayo Somani. endleleni bebekhona besuka besibuza besifonela uba uphina mani wenza ntoni kodwa kulo nyaka kuthe caka akukho nto ithethekayo akusekho nasisahambi nye nabo nalapho masifika singasoli into mani Thixo wenzekani Somani. Jesus. masithe Nkosi uba wasazi imbangi kubasusa abantu yintoni na Jesus. mhlawumbi abanye bebengalunganga sibazi mhlawumbi abanye bebelungile siyazi Thixo waziyo zombani nje akuba ndifunda le vesi manje ezisuku manje ndiyifunda ndiyenza Hallelujah. ndithi Thixo hayi mani unecebo ngumntu wakhe khona into afuyenza uThixo makhe uyaphungula Hallelujah. basukani mani sukani ecam kwalo mntu ndifuna usebenzisa lo mntu ngendlela ebesisebenzisa ngayo masibambeleleni ke apha kuThixo bekunasihlaleni singamane sibuze uba bathena abantu bebesusiwe ukuthi kutheni ihlobo zethu zisusiwe ukuthi uThixo unajongo mani abasusa aba bantu kutheni kwethu mhlawumbi abahambi kakuhle nathi mhlawumbi basiqhubi kakuhle wathi sifuna into eqhubekayo entle mhlawumbi abafuni into esiyifunayo thini bantu nafuna uThixo asifuna omnye umntu Amen. uThixo ke ngoku basusile Somani. sokusheka yena sizongena ilizwi lakhe ukuthi sizokwazi ukusebenza ngayo sizokwazi ukusebenzisa ilizwi lakhe sizokuthetha nabantu ngezwi lakhe nandayisho indawo enye Onjengawe Jesu wami, onjengawe Jesu wami, Akekho njengawe. Jesu wami, Akekho njengawe.